¿Eres de piel morena y no sabes cuáles son los colores de delineador que debes utilizar para sacarle mayor provecho al tono de tu piel y ayudar a resaltar tus ojos? Pues quédate en este video porque te compartiré cuáles son los colores de delineadores de ojos que te ayudarán a resaltar más tu piel y cuáles son los colores que debes evitar. Pero antes de comenzar, quiero agradecerte por suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas toda la información que compartiré. Como te he compartido, en este canal encontrarás consejos de belleza y autocuidado para tu vida diaria. Según los expertos, las pieles morenas cuentan con más opciones a la hora de elegir un delineador de ojos, ya que pueden optar por una gama más amplia de colores. Así que si eres de piel morena, puedes utilizar delineadores en color azul, verdes como el jade o esmeralda, morado y marrón. En cuanto al delineador en negro, este creará un equilibrio perfecto en tu piel y puedes utilizarlo en un delineado intenso que destaque tus ojos, pero sin lucir demasiado melodramática. Aunque el delineador negro es un clásico, la idea es que incorpores más colores a la hora de definir el contorno de tus ojos y que puedas ir variando según tu estado de ánimo y los tonos de sombras que vayas aplicando. Recuerda que lo importante es que hagas del maquillaje una experiencia divertida y que puedes jugar y cambiar, experimentando diferentes estilos, así que atrévete con el color y potencia una mirada de impacto. Ahora veremos cuáles son los colores más indicados para las pieles morenas con ojos cafés. Los ojos de color café son considerados como neutros, por lo que tienes una gran variedad de opciones a elegir. Esto te permite elegir los colores que realmente se hagan realzar tus ojos. Así que comenzaremos por los azules, grises y plata. Para lograr un look de más impacto, piensa en delineadores en color azul marino, azul brillante, grises oscuros e incluso los plata. Recuerda también, si colocas dos colores opuestos uno frente al otro, estos lucen más brillantes, por lo que te puedes inclinar por la teoría de que los opuestos se atraen. Probando, por ejemplo, con un azul brillante que, en contraste con el color de tus ojos y de tu cabello, les brindará más brillo y protagonismo. Tenemos también los cafés y bronces. Si deseas atenuar un poco tu estilo, elige los tonos más cálidos, probando delineadores como cafés medios, oscuros, los marrones. Esto armonizará excelente con el color de tu cabello y de tus ojos, brindándote una fabulosa apariencia recatada y discreta que siempre está de moda. Ahora pasamos a los verdes. En cuanto a los delineadores verdes, este es un color muy versátil y se sale de lo común. Sin embargo, no estamos hablando de todos los verdes, por lo que debes elegir el tono de verde más apropiado a tu tez morena. Así que aquí te comparto cuál es el mejor tono de verde para ti. Tenemos la piel morena clara. Si tu piel es morena clara, los colores jade son para ti, y más si tus ojos tienen un tono café oscuro, por lo que debes optar por delineadores con diminutos destellos para darle luz a la piel y que tu mirada se vea vibrante, o escoger los que son mate. Un delineador en verde jade resulta el complemento ideal de un maquillaje para piel morena. Ahora tenemos la piel morena con toques amarillos. Si tu piel es morena y tiene toques amarillos, te quedan súper bien los delineadores verde azulados como el turquesa, que harán una fabulosa combinación con los matices de tu tez. Ahora veremos la piel bronceada. Si tu piel es bronceada, elige un tono esmeralda y atesóralo para siempre, que es el mejor que te queda. También puedes optar por un tono verde iridescente que dará un toque de luz a tus ojos. Seguimos con la piel tostada. Si tu piel es más tostada, el color verde neón está hecho para ti, pues contrasta de maravilla con tu piel y enciende tu look en un instante. Ahora pasamos a los colores que debes evitar. Así como hay colores que te quedan súper bien, hay otros que debes evitar. Evita los tonos en la gama de los rosados, los melocotones, lilas, corales claros y salmones,
Estos se verán mejor en tus amigas de ojos azules y verdes. También debes evitar los amarillos, pues suelen ser un error para los ojos cafés. Estos te quitarán color, dándote a tu tez una apariencia algo pálida y sin color. Ahora pasamos al negro básico. El básico ojo ahumado negro nunca estará mal, pero demasiado delineador negro puede ser muy pesado, haciendo que tus ojos se vean más pequeños de lo que realmente son. Como hemos hablado en otros videos, entre las morenas con ojos cafés hay tonos de piel más claros y oscuros, así que experimenta con lo que se vea mejor para ti. Y no tengas miedo de probar las versiones mejoradas de estos colores, como los delineadores metálicos y con brillo para un efecto más dramático. Si te gustó este video, dale like y compártelo. Gracias por verme y te espero en el siguiente video.